11 number. Mankha, Rongmani mankha, Ani mankha. Tengol, put khaina lagina lapas. Tangmo lagina ho. Mankha, lagi lepas khaina. Mano ko, thangkha, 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 thangkha. Rwkha, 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 rwkha. Buthukya, buthukya, boro. Rwkha. Sede, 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 sede. Sokphaiya, hambai, chini media person no. Chwng chini stadium o ja chini Khumulwng ni wngwi, chwng tabuksa jora twi hwnkhe chwng quarter final o kajak. Hwnkhe o quarter final o kamani bagwi belai kha tongthokha. Tai dorshok rok bo jotoni bagwi no, khela kaham phunukma bagwi jotono no hambai tei chini bo belai kheno tongthokjak. Sabo sobai thwngkha norok, sabo sobai thwngkha. Chwng Pengol FC bai chini Rwngmari FC. Chwng char gol rwkha, borok ek gol rwkha. Norok je thwngmani, je thwngwi phaimani, koijona bai thwngwi phailaikha, koijona thwngwi pai phaikha norok? Emni khe tobo to league not out bo hai, hwnkha khe chwng first time thwngkha, first time o paikha, tabuk second time o, second time paijak, second time paiwi chwng tabuk quarter final o kajak. Quarter final kawi. Bwtwi ma tongkha tini norok? Belai khe, belai, belai khe tongthokha. Tai ani player rok bo belai kheno kha srangjak, bongni thwngmani bisingtwi. Tai chini player bohut strong khe thwngkha, kaham thwngkha, kaham thwngwino tini joy kwplai chini Rwngmari FC no kuchugo karwk karwk karwi tongo. Hambai.